Assalamualaikum bos, ini lagi channelnya Bang Kipra. Ini lokasi tuh perkebunan bos, kayak yang itu jualan ini lewat uh, mama sebelah sana bos tuh. Oh, itu apaan tuh bos tuh? Banyak sih sebetulnya bos. Nah ya sini, nah apaan bos tuh? Ini kan jalur paling ramai sebelah sini bos. Ini jalur ini, jalur paling rawan bos. Sebetulnya mah, nih itu jalur paling rawan. Ini tuh kalau istilah di Sunda tuh lalabatin jalan ini. Katanya apaan tuh? Oh. Nah, ini jalannya kayak gini bos tuh. Tadi yang saya di pohon ini tuh bos tuh ngeblur. Ini ada bos, oh, ini blur. Tuh. Ini masih tembus lagi jalan sana bos. Ini jalur ini jalur kayak gitu. Tuh. Sama tuh. Ini kami ibu saya bos. Jalurnya sini tuh. Ini masih apaan tuh? Banyak sih bos berasnya kebunan tuh. Jalannya kayak seperti ini. Apalagi di pertigaan sana bos. Adalah banyak sih. Kalau nggak salah tuh kayak kata orang tua dulu kayak gitu bos. Dan ada yang itu di belakang bos. Jangan ikutin. Ada yang ngikutin belakang bos. Ya, lihat zaman ini juga bos nih. Ada yang air sini ada tadi bos. Ini sama ini bos sama bos. Tentang tuh banyak kayak gini. Sini banyak tuh dalam banyak bos. Tuh kalau gitu no. Tuh apaan bos, jalur ini jalur yang kayak gitu bos. Apaan tuh? Jalurnya apa kan sekarang barusan habis hujan gerimis sedikit bos. Lokasi yang lebih rawan itu yang tadi di sana bos, yang posisi di sana tuh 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 bos tuh coba lihat tuh. Sebetulnya sih ini di pinggir jalan, cuma ya pinggir jalan di sebelah depan sana tuh apa pemakaman umum, gak rawan juga sih sebetulnya kayak di sini. Nah, no, tuh gitu bos, ceritanya kayak gitu. Jadi ya itulah, kalau di kampung tuh banyak tempat-tempat yang masih banyak loh, cuma ya mungkin nggak terlalu juga sih sekarang. Sekarang kan kondisinya udah ya lumayan agak apa, dulu mah kan kagak ada listrik, belum ada penerangan gitu. Kalau sekarang sih alhamdulillah sudah ada. Hmm, hmm.
gitu bos, ceritanya tuh kayak gitu. Jadi banyak sih yang aneh, banyak yang aneh, banyak bos, yang aneh. Apalagi kalau maju tengah malam tuh di sebelah sono di pinggir jalan yang apa dekat pemakaman itu lebih rawan, banyak kendaraan atau orang-orang yang malam lewat sono tuh dulu zaman dulu. Sekarang sih nggak ada, coba ada lah, masih ada dikit-dikit, nggak sering kayak waktu dulu. Sekarang ada, masih ada, suka ada lah gitu. Ya begitulah bos, mungkin kota juga banyak, cuma ya nggak terlalu kayak di kampung lah mungkin kayak gitu. Sepengetahuan saya di kota juga banyak bos, cuma ya ilmu di kendaraan atau situasi tempat ramai juga. Kalau di sini kan masih banyak hutan-hutan, perkebunan, masih ada, masih banyak bos. Ya udah dulu segitu aja dulu bos. Ya mudah-mudahan jadi hiburan tontonan yang baik, diambil hikmahnya aja ya. Itu aja dulu bos. Assalamualaikum. Ini di sini rawan bos, rawan tuh. Rawan banget. Apalagi kalau di belakangnya bos, kita lihat pemakaman bos, pemakaman, lokasi pemakaman. Nah tuh. Di sini tuh banyak.